Kāti nā te hiahia ki te whakamarumaru i te mana whakairo hinengaro me ngā tika o ngā kapa haka, kua tae mārō ngā whakaaro o Te Matatini ki te hunga pāpāho. Ko te mōniania rā hoki kei kore te hunga pāpāho o tarawāhi e hiahia haere mai ki konei mō Te Matatini ināianei. Anei rā a Ngāhuia Wade. Tērā pea kāre e kitea ēnei mahi hai tērā tau, inā te maha o ngā ture kua ūhia ki runga i te hunga pāpāho e haere ana ki te hui nui o Te Matatini. What we have in place is what our board has actually decided that we want to do for this festival. Mārō ana ngā here a Te Matatini mō ngā mahi hopu pikitia I ngā rōpū nei. What did the board base their judgements on? What would work best for Matatini in the future. What, so having no one, no media exposure? No, we still have media exposure. On one channel is where you're really looking at. And that is a decision that has been made by our... A lot of people don't get Māori TV though. Well, that is a decision that our board has made, yeah. Ā, kua whakahēhia taua whakatau. Ka pukā tētahi o ngā kaitohutohu pāpāoho i te Poari o Te Matatini i ā rātou here i ngā mahi a te hunga pāpāho. Kai te taupatupatu hoki tētahi teihana pouaka whakaata motuhake i Rotorua. Te Arawa has got 22 teams in the competition, the most we've ever had, and being the local station we want to show as much to our community as possible. He pērā anō te pepa nui rawa o Rotorua, engari kāre anō rātou i te hiahia kōrero ki runga kāmera, inā hoki kei te haere tonu nā kōrero i waenganui i a rātou me Te Matatini. Kai te haere tonu nā whiriwhiringa i waenga i ētahi o ngā hunga pāpāoho me Te Matatini, hāunga anō ētahi atu, tērā pea ka kore rātou e haere. Ngāhuia Wade, Te Karere.